Thuhilhkikna lian 25. Mite kikalah thukineihna om a, thukhen zumah amaute pai-in, thukhente in amau thu khensakin, a dikpa khahin a mawhpa lelsak a, a mawhpa satna thuak dinga, a mawhpa satna thuak dinga kilawm ahih leh, thukhenpa in amah lumsuksakin, a khialhna zahin ama muhin sat ding hi. Sat 40 kipia thei dinga, ahi hangin tua val hi lo ding hi. Tua hi kei leh hih sangin a tam beizaw mi khat in sat lai leh note muhna ah na sanggampa uh a kineu bawl suak ding hi. Bawng in an a cil laitakin a muk na tuam kei ding uh hi. Levi mite kitenna. Sanggam pasalte tengkhawmin tuate khat si-in tapa a neih kei leh a sipa zi pen innkuan pualam khualmi tawh kiteng lo ding hi. A pasal sanggampa in luppihin a zi dingin amah la dinga, ama tungah pasal sanggampa nasep sem ding hi. Ama min Israel tungah a maiman loh nadingin tua nu in a neih masak a tapa pen a sisa a pasal ta in kiseh ding hi. Mipa in a sanggampa zi a laknop kei leh upate kiang kongpi-ah a sanggampa zi pai dinga, ka pasal sanggampa in a sanggampa min Israel sungah a zop ding ut lo a, pasal sanggampa nasep kei tungah hong sem nuam lo hi, ci ding hi. Tua ciangin mipa khuapi upate in amah samin thu genpih ding uh hi. Amah in tua nu ka la nuam kei hi, a cih teitei leh upate omin a sanggampa zi ama kiangah paito-in a khe panin a khedap kaihkhiatsakin a maitang cilphih ding hi. Tua ciangin tua nu in a sanggampa innkuan a zomto lo mipa hih bangin bawl ta hen, cikhia ding hi. Israel mite lakah ama innkuan pen a khedap a kikaihkhiatsak mipa innkuan kici ding hi. Ngeina dangte. Mi khat le khat a kilai ciangin a satpa kiang panin a pasal a honkhia dingin a khatpa zi hong pai a, a khutin a selsimte a matsak leh tua nu khut na sattan ding uh a, amah na hehpih kei ding uh hi. Na ip sung uhah tawisuang nam nih, a lian le a neu na neikhawm kei ding uh hi. Na inn sung uhah tehna nam nih, a lian le a neu na neikhawm kei ding uh hi. Tawisuang a cing a maan na nei ding uh a, tehna a cing a maan na nei ding uh hi. Topa note Pasian in hong piak leitangah na khan uh a sau theih nading ahi hi. Bang hang hiam cih leh tua bangin gamta-in a thuman lote khempeuh Topa note Pasian tungah a kihhuai ahi hi. Amalek mite phiat ding thupiakna. Egypt gam panin nong paikhiat lai-un lampi-ah Amalek mite in note hong bawlna, note gimin lungkhamin na om laitakun lampi-ah a hong simna le note nungah a nunung khempeuh hong thahna uh phawk un. Amaute in Pasian kihta lo uh hi. Tua ahih ciangin Topa note Pasian in note neih dingin gamin hong piak leitang tungah Topa na Pasian un na kim uh a, na galte khempeuh panun tawlngakna hong piak ciangin mun khempeuh panin Amalek mite a kiphawkna na phiatkhiat ding uh na mangngilh kei ding uh hi.